Me a ungil sils el mo er a rebek el chad el rokui. E aki kmal mereng a suliu el klou a sebechel el mo dmak er tia el ngii a belsechel a Kausisechakl. Di ua ikel bek el program a bek el sandei el ngar tia el obengkek a co-host er a program, a Rebo er a Idung Joel Toribiong, tirka el teru el long time co-host er a program. Ngirmang Moses Uludong me a Mister Haruo Wilter. Me kom kmal mesaul tedei el rubak el kuk mla mo sebeched el mo dmak er chelecha el sandei. E kede omuchel me ak kuk olengit er kau e Ngirmang me kemam a kot el mo nguu el keiungel. Me kemam a start er ngii e merekong e kede mei er a Mister Wilter e mera el meliuekl. E mo merek e kede mo soiseb er aika el topic er kid. Me a mesaul e Kambes e ungil el sils el mo er kemiu el kuk mlo sebeched el dmak er chelechang. E ngak a omes er ngak el kngit a cheliuekl. A kasus. Le ngak mla er sel ongdibel el mla er ngii er a Maiong el kirel a tirke el retirees, me tirka el chad er a board el uluuchais er a tirka el retirees, el mle ngar er a over 100 el chad a mla er sei. Mle over, mle over. El mo 200. El ouchais er tir el uaseng, ng dikea chelduchul el tia, ng dikea sebechir el uasei te mekerang, le te mla mo er a ikel kurbab el sebechir a chad er a board. E merekong e diak el, tia di mera el mo diak a udoud er ngii, me te melekoi el uasei a ngar er a eua el mo er a eim el rak e ng mechesimer. E uluuchais el uasei ng ngar er ngii tirke el ta el 700 el chad el mla aike kid el pension plan me a ngar er a edei el telael me a derengel, tir a kuk harau er chelecha el te ngar er a kabelment e harau. Mo merek a ongdibel er a kesus e merekong e ki meruul a news e ua ngar er a ta el klok e ak kmal mo er a renguk e omdasu el uasei ng mo diak a cheliuekl er ngii el uasei ng mekerang a rechad er a board el ngiluu tia el ngerachel er sel lechub, tia el program er a 1988 el mei er chelechang el kirir el omecheliu e omes er tia el program me ng diak el metemall a rechad el tir a llach a dilu el uasei kom otobed a ududiu el mo er tiang, me a kabelment a otobed a 6%, 6%, e ng mo medechel me sel bo molengull er a ngar er a okolem a rekim, e ng mo sebechem el melai. E merekong e ng di a llach a bleketakl me a rechad el ouchais el uasei ng kirel el olsiseb a telbisil el taem er a bo llach tiang er a President Salii, ng kirel el mo olsiseb a udoud. A udoud el mekirir el melecha el mle ngar er a 500,000, e mo ngar er a 800,000, e a uchelel. E sei kid el mei er chelechang e ng diak el aika el udoud. Ng ngar er ngii a ikel mekekerei el mo olsiseb a udoud er aika el merekong el rak e ng di sel cherrengelel a sel kirel el rullii me ng mo cheter a udoud el me soiseb me a lechub a mo tuobed. A dirkak el mekedmokl e ng dirkak a Olbiil er a Kelulau el otobed a udoud. Me ng sei kid el ngerachel a kmal mle klou a nglemuul er ngii er a kesus er a rechad el mo, a mlo, sel mlo kora kekar a sel tekoi a uasei, tirka el retirees a mla er sei, me a rechad a mla er sei a uasei, ng diak a klisicham er tiang, kemiu a ngar er ngii a klisichiu er ngii, me a rechad er a Olbiil er a Kelulau. Me ng sei kid el uasei me ng mekerang er chelechang a ikel bo do, me kede mekerang er chelechang a bo dosiik er a techellel. A ikel solution me a lechub e osemecheklel tia el mondai. E a kumdasu e ng locha kirel el bleketakl e kemiu el rubak el uasei a sel lsekum ng mo er ngii a mondai er a tekoi a kot e kede tirtir el uasei tiang ngar er ker a chemersel, ngar er ker a telemellel me ng mo sebeched el metik er a solution. Ng di ng diak el sebeched el ikel cheldecheduch er a kesus el uasei, ng diak, tia, diak doltelechakl er a ngii di el chad, ng diak el telemellel a ngii di el chad. Ng diak. Ng telemellel a rechad. Tirke el telemellel a rechad tirka el oungerachel el rirellii a llach. E kirir el oltobed a udoud el mo, dimlak oltobed a udoud el mo, me a uchul me te melang. Me sei kid a sel dosiik a solution, e ng kired el mo er sei kid. Me ngak kmal omdasu, me sei kid el teuang a mla er sei, me a kuk, me a dirrek el dilu sel ongdibel. Me kora kabidokl a uldasu el kirel sel, ng kmal kora mo er a renguk sel kmo a kesus a kdomdasu. Kid a rechad er a Belau el kmal mellomes. Kid a kot el mellomes a chelsel tia el beluulechad. Le tirke el ngeleked a mla mo toktang, me a rechad er a llach, me a mla mo scientist, me a olab a master's degree. A de nguu sel ildised a rechad er a Belau, me de lluich el telael, a kot el highest a percentage er kid. Ngera me ng diak el sebeched el mo osiik a solution er tiang. Ak di nguu sei kid e merekong e kuk di le kora ka, Mister Wilter, e kora mle klou a bedechem er a kesus sel cheldecheduch. Ka kuk bo mlia desang. Sulang e Mister Uludo. Ka bong e Mister Wilter. Ng diak, ngak a kuk uldesuek a sei. Ng dimlak a kmal ngera el kmu sel meeting. Le ng dimlak kudengei el uasei ngera sorir. A chairman a losaod e ng mle uasei kemam a mera me a ouchais er kemiu le a kumdasu e tia kid a mle tekingel er a ta er a chad el uleker el uasei kemiu kom mla mo mengedecheduch er a president me a rechad er a Olbiil. E a mle answer er ngii a uasei aki mla mo er a chelecha el bla mdung. Me a uchul a ki melemall er kemiu. E ng di diak el dulu el uasei me aki mei el ngar er a somam el remenges er kemiu. Le tirka el chad el mengedecheduch a locha dirrek el diak lodengelii a purpose er tia el meeting, le ng dirrek el dimlak a agenda er ngii me a lechub e ng tekoi el uasei tiang ngera belkul meeting. Me ng ak tiu el tiluu e omes, le e klengesii er a radio a mle uasei. Sorry. A mle uasei, a klengesii er a radio a mle uasei ng ngar er ngii a ta el telael me a eai el dart, eai el dart me a derengel a ngar er a retirement er chelechang, a mla check er a rechad el tirke el mla retire. E a kuriik el omes er a chelsel a blai, ng locha diak bo el, kumdasu e ng locha diak el bo er a dart el chad a mla er sel tirke el mla a check. Le ng mla er ngii a mix el kumes er ngii, ngar er a bek el chad el ngar er ngii el diak a employees me a ngerang. Me kid a dimlak de kora kingelled a sei tirka kid tirke el melai, me tirka tirke el melechang, e dirkak bo lorael. Me te kora mlo medengei, me sebeched el omes e dulu a sei. Aike el cheldecheduch, kede majority el mengedecheduch, le kid a locha mengedecheduch, e tirke el majority el dimlak el mei a ngar er a beluu. Me ng diak dodengei el uldesuir. Me ng a kumdasu e ng a ta er a teletael el kirel mo mekedmokl a mo sei. Le sel ledul a sei kemiu a somiu el diak a bo, ua ngak a sei ng diak bo mtouch aika el ududam le ng diak el udoud er a government, aika investment er kemam el mle ungil e kom ngmai, le me kemam a ultirakl aike el ngar er a babier, e omeskemiu er a every 2 weeks. E kom ngmai le kong, e ng mo a rolel bebil er ngii a mlo pay a bail out a bank me a mlo er a economic investment el ngar er a bank er kid er a Belau me a ngerang, el diak el bo er a investment me a uchul me ng mengal mlo ngesonges tia el udoud. A kuk ngak a omdasu el uaisei. E merekong e kede mo start el debate er ngii. Me ng a kumdasu e ng dirk kirel mo ulterekokl sei el tekoi el uasei. Le kid a locha mle chetid a lebo el touch a ududed. Engdi kid a kumdasu e kede minority er a rechad el dimlak el bo er sei. Tirke el melai. Me a kumdasu e ng kirel mo er ngii a. Di dimlak el bleketakl a kerir a rechad er a board el uasei. Sei kid a kuk. Te uldasu er a ulaol el uasei. Te mo olenganget a ududir a kemiu el melai el benefit, olenganget aikei. E kuk olengasech er tirka el oureor er chelechang el harau. Ng tekoi a melekoi a basent el uasei. Ng mas el mo, se ng mo eai el basent. Mo uaisei, sei kid el bill kulker er ngii el uasei kemiu kom medengelii sel ngar er a Olbiil er chelechang, te uasei aki medengelii. E ng di kuk a point el kulekoi er ngii a mle uasei. Te sorir el melai a uldesued. Me kid el mla er sei a kumdasu e omko ng uleker el uasei, ng tela er kemiu a chetirir a dolai a ududir. E mo oldars. E ng kuk ta er a tekoi me kede mlo medengei. A kumdasu el tirke el rokui el mla er sei a di mle chetil a dolai a ududir. Ta soal a dolai a ududir. Sei kid. Engdi kid a dimlak de majority er a remelai. Tirke el ngar er ngii, tirke el dirrek, dimlak el mei, tirke el uaisei. Sei kid a point el kulekoi er ngii a Kambes el uasei. A lsekum te mo er a meeting e kmo uasei, tirke el melai a betok er tir a majority er tir a chetirir, e tirke el dimlak el bong a diak el bo el complain e ng ungil, e ng di lsekum te mo complain e ng diak dodengei. El bebil er a taem e a kuk llechul a vote e ng diak el dulu a sel lsekum ng dimlak a vote e yes. Oh, se ng diak a present. Oh, e ng diak a omeng. Ng diak a omeng, ke boycott. Ng diak a vote er a ke boycott. Sei kid a kuk uldesuek er ngii el meeting me a kuk kom. Diak, ngak a kilu sel meeting er a kesus e Kambes a. Sel mo rrenges er tia el rokir, te di teremellir tirka el oungerachel. Tirke el rokui el chad el mla er sei, tirke el ulureor, e a llach a mle require er tir. Me sel dimlak a choice er kau. Sel mo check er kau, te mla minus a ududem. Se diak a yes me a no er kau er ngii. E te rirellii sel mo llach. Tia kid el, tia kid el. Uaisei, uaisei. Me te rullii, e iaksok er kid el uasei, sel bo mretire. E le aike el mle kot el iaksok er sel sils, a bla bo reked el, sel kureng a chairman, mo er a department aike el iaksok el tir a di mle. Kmal el mo diak eligible. Dirrek a ta el oker er kid el uasei, ng somiu a kim stop bo lak losuk a dependent er kemiu, kmal dimlak loker, di tir el meruul. E le a toba el mei kesus, e a kumes aike el option. Te ngar er a ududir a rumelechang el mo 60 el basent. E ongesechei a rekmiu e kambes el mo 65. Me a lechub e te onganget a ududam me a remesuk. Tiang, tia el government er kid a mla suburer. Le ng ngak a uase, e diak a klisiched el kldibel er sei, kid el mla er sei. Diak a klisiched el declare el uase a Belau a diak a udoud er ngii. Le kid a dirkak a ta er kid el, tirka el chad er a board me ng diak a klisichir, ngii di lolekoi, e a remerreder a Iwai er a kmo ngker. Le ng mle kirir a rechad el oungerachel a udoud er a finance, e mla se minister. Ng di dimlak a ta er a taem el denguu el kiung el oker er ngii. Ng di mle, ng di ua ikid, ng dirrek el di kmedung mo retire. E a chairman a uaisei el mints er a Senate, me a chairman a uaisei el mints er a House. Me a obis er a president a kuk meruul a ngodech. Me ak kora simbai el uase tia el mo rullid me mo diak a klaumerang er kid er a government. Le ta el buil er a mla me mo ak mengedecheduch er a rechad er a SS. Aike el iaksok er a government el mer kid el rokui a bla lebo er a kede oiseksik te tomall e di mo melengel te kuk rullii a supplemental. Le kong tir a kmal mlo mesaul er kid. A tia a bla mtemelik el oklam el rokir. Sei kid a kora comment er a kora. Sel ikal a kasus a dirrek el kuk kora di osengek er ngii a uasei. Tia el sel exercise er a kasus a ua el kora, tia el board er a SS a ua el kora mla ngoikid el, te mle invite er a re members me a retirees el mo er a chelsel a Ngaraard me a Iong. E merekong e a tekingel a chairman a uasei, aki mei, aki uasei mla mo taem el kim inform er kemiu a re members er a financial situation er tia el plan. Le tia di el sel a within 4 to 5 years, e ng mad. E ng mad. Ng di mle turn el mo debate. Me ng se ua number 2 a sei. Me a uchul e kede mei, a mei omes el uasei ng ungil dokeram. E le sei kid el part a kora mo question er ngii el uasei, e kemam el chad er a beluu a ki mla mekull er sel llach el mer tiang. E kemam a kiram el diak, ngercheliu me ng blellii. Diak a klisichel er ngii. Sei kid, oi. Me diak a ngercheled er ngii. Sei kid, me ng kora, me ak kora omes er ngii el uasei, tiang mo er a keskelel. Me a de kora detail. Ka bo. Uaisei? Ka bo. Okay, kmal mla ngoikid el mo er sei, me a le klou el uldesued e kuk bo mla uldesued. Ka bo. Kid a diak el kired el mengerodech a ngerang. Uaisei. Le ng a ngercheled a bla derellii. Loltirakl er a llechul tia el ureor. Kid el members. O, el tilobed er a Olbiil er a Kelulau. Uaisei, te dilu el uasei, e le a bo momes a record, ng diak a chad er a government el lulureor er sel taem e diak el bo er tia el plan. Le ng aike el lolekoi a Joel a mera el tekoi. Tia mandatory sel bo me employ er a government e ng diak loker er kau me se tir me ng soam el mo er tia el program. Te di automatically ke pay er a 6%. Te di nguu er a check er kau. Ng uaisei. Me te mla mo udoud, me kede mla fulfill. Sei kid a mle ta el, omko ng mlo diak dolechang e soad a udoud, e ng kede kerior. Ng di aika el udoud a mla er a chimorir. A ulemetur el mlak el mo mesaod er a kuk plan er ngak. Oi. Te kmo er ngak el uasei, ka lsekum a ngka el ngelekem a kmal kekerei, e ng diak el sebecham el meskau a full retirement. E ngak a mla chemoit a, ak mla serve a more than 30 years el oureor, e mla mo 60 er kid. E sel booklet er tir a kmo uasei, sel bo er isei, e ng full a retirement. E tir a kmo ng diak el sebechel, le ngelekem a more than 16 years el lekekerei er kau, le ngka di el kekerei a ngelekem a mla mo rubak. Me ak uasei me kede mekerang, se aki minus a 40% er ngii el mo kirel ngkang sel omad e aikei kid a mo take care. E le te kmo uasei, o bla mngai ker kau e ng diak a mo er ngka el ngelekek. Me ak uasei ak mo sure kemiu le. Uaisei. E ng di dimlak el soak el melekoi a kuk problem er ngak, ng di tiang a rirellii me a ulak mlo er isei el melekoi sel tekoi. Ng ngar er ngii a mechas el mlo er a kmo tirke el kmal mla mo betok el udoud el mo ngelakl er a ikel lilechang a ungil de stop er tir. Kom olengeseu el mechas. A lal. Kuk lak bo mo lak batik el mechas e di mle uldesuel, ng di a point a uasei. Hal, kid a ngera me kede bo aus el osiik. Aikang e a rechad el oungerachel a dolbiak el rirellii a llach, e kirir el osiik a udoud ngar er a llach el melai er tiang, a diak el rellii. E kid a mo diak a klisiich el mo kaiueong er sei, me a point a uasei. Tirka ng diak a me dolluich er tir el uasei. A lsekum ng dikea el sebechiu, e mtobed. Me a rechad er a board a lsekum ng dikea el sebechir, e mko mtobed. Ngak a kmal oumerang el uasei, a lsekum ke ngar er a ureor, me e diak mrellii a ngerachel, e ng kirem el mo merek. Diak el sebechem el melemolem el oba chetengakl, e oba klisiich, e mesuk a udoud, e melemolem el ngar er ngii a diak el sebechem. A rechad el ua, a Olbiil er a Kelulau me a obis er a president, me tirka el chad er a board a uaisei. Me kede mla mo smart a rechad er a Belau, e a hal kuuchais er a, ngak a observe er kid. Kid sel bo dekldibel, e a rechad el olab a ngerachel, ng kot el beot sel de, bo el uasei ngera telemall. E merekong kau tia el seluk er tia el telemall el uchul a mondai, e ke di nguu el smodii, msa ta er a chad, e ke dibus er ngii. It's about time we have to be honest. E merekong domes er kid. A lsekum ng diak el sebechem, morael. O, a lsekum kede mo er a chelsang, e ke kirem el mo er a chei, e mo el metom e mei, mo er a, ke mechelebed e bak, e a rechad a mo sebechir el rullii. Le ng diak sebeched, tia kid a problem er kid a rechad er a Belau. E sel bo dedak, e kede kmal, ka bo sa ua tirke el chad el oungerachel er a, mle chad er a Olbiil er a Kelulau. E a kesus sel longedecheduch, me ak mo, e tirke el merekong er tir e te mla tuobed er ngii. Hale Moses, kau oltelechakl er a Joshua, el uasei, mle chad er a Olbiil, e kmo uasei, haruo tir mle. A dimlak a ta el kbo er a Olbiil, me a dimlak a ta el bo ngedereder er tia el tekoi. Me ngak a answer el short el sel meeting a di mle kirel 30 minutes e kede mo merek. A uasei sel kot el ulemuchel er tia el tekoi a meltemall, me kede rokui el medengei. Ng di chelechang ng diak dolekoi er a remla ngar er ngii, kede osiik er a solution. Me ak kumdasu el uasei ngike el chairman er a board er chelechang a kirel mo oba sel teletael e rirellii a rechad er a SS, ngike el ngklel a Ulai, el uasei ng diak ki mluut el dora udoud er a investment. E a lsekum e ng diak mngai a udoud el mei me ki besterir tirkang, e ng diak ki bo mdora ikel udoud el ki tomellii tia. Me tia el btu a mo er a tungelel Olbiil, mo er sel tungelir el uasei tia ngercheliu ng bo mrellii. E tir a mle mengokl e mecherei. Tirka uchul e te mla mo debate el di tir el mlo, ng kora ngar er ngii ngike el chad el ultebedii sel uldasu, ak omdasu er ngii er a kesus me el uasei tia kid a mera el, tirka kid el chad el ngar er a obis, a kot, te mesuk a ngar er a, oka me a dengel telael el mo er a kmal dart el telael. E ousbech a mla er a kabelment, ousbech a cheluch er a kabelment. E merekong e a bo lsebechel el mo er a ikrel Belau, kau kuk medengei el uasei tirka el bo, ngar er a bab el chad a lebo te kiei el melai a buil me a buil. Oi, me tirka el ngar er a bab el chad a mo er aika, e melemolem el di mesuk a udoud. Ak uasei tia kid a locha mo kired el omes tirka el uasei. Bo el uaisei, tirke el mesuk a okeim el telael el mo er bab, minus a 10% a ududir. Tirke el mesuk el me 49 el mei er a 30,000, minus a 5% er tir. E ikel mla er a, e stop el ousbech a mla er a kabelment, tirka kid el ngar er a bab el chad el di mkal a mlai, me ousbech a llechul a kabelment, stop aike kid. E merekong e domes a ikel, aika el betok el mla er a kabelment el kmal betok, ng mo la, di ua di sel a Belau. Merekong e dolterau. Me te, ng mo kired el chedecheduch a mera el tekoi, e merekong e mera el solution. Me aike el udoud el ngar er ngii er a investment er kid a ua ng bar dengar el mei, e dengar el take care aika el problem. Ia, Ka mereng sei tia. Kid a dirk mle er a bid er a New York el eua el million. Kid a dirk ngiluu a dart el telael el mesterir a rechad er a kmo ngike el ko tobal mo merek. Kid a ngar er ngii a ududed. Diak, ngak a kmal. Kid a ngar er ngii a ududed el budget er kid er a ta el rak a dart el million. Ng di elii kid a diak a ngerecheled er tia el beluu, me kede kaiuedeui el uasei tia diak a udoud er ngii. A rechad er a finance, tirka a udoud el rokui. Tia el Belau a ngar er ngii a dart el million el udoud er ngii el remurt er a delongelir a rechad el oungerachel. Ng di ke medengei el uasei okai el million a mo omdoud er a rechad er a kabelment me aika el expense er a kabelment. Me ngka el rubak a blechoel omeklatk er kid. Ka bo mngai aika el mondai, e mngai aika el ududed, e bo mdengchokl, e mo mei el tabesul, e bo lechater. Sei. Le ng tirka el chad er a kabelment sel Belau meeting er a kesus, e te mla er a amt el mei. E ududel. E kid a chelebangel er tir, e tir a oker er kid, se ng ngar er a somiu, se ng dikea ududam. E tir a ududel a mesaod er a diak a ududir. Bo mluut el nguu tia el budget el mo dengchokl. Le kumdasu e sel cheldecheduch el oltobed er ngii a rechad er a pension plan, edei el million. Omngai a dart el million el mei, minus edei el basent er ngii. 10 el basent er ngii, e ng 10 el million. E tir a di mo er a situasia. Mondai, sei. Tirka el chad er a Olbiil er a Kelulau a diak loruul aika el ngerechelir me a urerir, er tia, especially tia kid el tekoi. Me a di ta el rolel a se, me de ngai aika el mlirir me a lluch er a kabelment el ousbech me aikang, e tir a mo sebechir el mo ua kid, me te sebechir el mekiis el mo uriul. A lak, e di omeang e merekong a lsekum a mekot tilechang, e kede mo er sel lolekoi er ngii ngka el rubak. Me sel mulekoi er ngii er a kesus. Kemiu el oungerachel el omeskemam aika el ududam, di ber a chimo me mo rael. Di mdu er a rechad er a Olbiil er a Kelulau el uase, I'm sorry, we just cannot do it anymore. Le tiang a kau a mo, kau tia el diak a ngerechelem er ngii, mla mo kerusi el mesaod er kau. You know, di mdu el uase, ochur, sel lurruul er ngii a ula is the best answer. Te di mlo remurt a rechad er a Olbiil er a Kelulau el mo mulak er kid. Ngar er ngii a actuarial, ngar er ngii a ngerang, te di mulak. Le kid a mlo metik er tir el rokui el di mulak. Ng di sei kid a ko se, a rechad er a pension plan, do the very same thing. A rechad er a Belau a mesubed a rengrir. Ng di sel mo bekemam el oltuu er kemam er a bediu, e tir a tir er a kesus. E a remerreder a te ngar er ker. Ng di kulekoi er ngii a ko se kede ngar er a solution, a lsekum tirka el merreder a diak bo lekerusi el ua kid, me a ua tirka kid a mo diak a ududir, e ng diak a sebechir el remuul a ngerechelir. A ng di diak sebeched el di imiu. Diak sebeched el, sei kid a kulekoi er ngii, kid a kuk diak sebeched el di imiu el mo er a sei. Me a ina saikang, le te oklak el ulebsengau. Diak, di kid a dolim er tir a se kom mo rullii tiang, medengelii a case a Nauru sel crash, te rirellii a bek el chad a Merikel el mo lmuut er a president er a Nauru, me suk a $127 a month. El 2 years e recover a belurir. Sel bo dochebuul a problem er kid a tirka el merreder er kid a kmal ungil besrir me ng diak el feel tiang, e kid a rest a di mera el mo chebuul, me kede omes er a ua, a bebul a earth, e domes er ngii el mera el dulach el mong, e de bo, e tir a. Diak, ng uaisei, diak a question er sei, di kulekoi er ngii a se ng omuchel er a rechad er a board. Kuk diak di rokui el chimo el beluu, tia mo kederir a revolution. A rechad er a board a kirel di kmu er a rechad er a government el uasei, e, president, tia kid a uchul el ki mo bang, tia kid a uchul el ki mo oltobed er ngii. We just cannot do it anymore. A lsekum ng soam mo meruul er ngii, please e bo moruul er ngii, di we're out. Le obo er a llach, e mo, kemam a chad, mo personally liable el kirel aika el udoud. Uaisei, uaisei. Me ng kirel di stop er ngii, me ng diak de mo kedong. Kid a kuk mera ududed a mo diak de bo er tir. Kede kuk mo er a obis er a president, se ka bo, ngar er ngii a ududam, me kau kora dilu el uasei kot a chad er a Belau. Me ng kede ngar er a steps. Le sel bo lekerusi a rechad er a board el uasei ng dikea el sebecham el harau, e tirke el board er a president. Me a president a ngoititerir el mei e ng options a se. Tirka el ta el 700 el chad, mo diak lolai a ududir, kede mekerang er tir. E sei mekemad. Se diak el kora di beot. E ka kmal medengelii. Diak, ka bai medengelii. So, ka kid el rubak a mlo soal el omarch el obengkem. President a mla mei. Ng dirk. Ng kora di ngke el lak el return date er ngii a July 3. Sunday, me ng mla er ngii a announcement er a se ng mo er a Imeliik er a Tuesday. Ng uaisei, di a Sunday. Tuesday, June. Ng mla Sunday, me a Sunday. Me a me halek telia me a answer a kumdasu. Sel lolekoi er ngii a Moses a kuk ta rolel. E ng di kumdasu e tirka el chad el ngar sei a milengilt er a rechad el betok er kid, e dimlak el ngiltau me a dimlak el ngiltau. Uaisei. Te mililt er tir. Ngka kid a se, ka omiltau. O, uaisei, ngka kid a kuk ngiltau, ng diak el uaisei. O, sei, hale kulekoi. Tia, tia bla kdelir, tia ngii el lmuut el dulii, e tia el llechul a budget. Sei kid a kerul tiang. Ng diak a kabelment el ngar er ngii a udoud er ngii el di remuul a bek el tekoi. Kemiu tia el omes er a Merikel, dirrek el chelebangel aikang. Me sel tekoi el missing er a omeruul budget a prioritize a need. Sei kid el lolekoi er ngii a Joel. Me ng uaisei el kulekoi er ngii el uasei, a budget a lak a udoud el mekesai, e kede rullii a kuk sebechel a mekesai. Me a bo lebetok e kuk sebechel a betok. E ng di omeruul er ngii, e ng mo er a ikel kot el ngar er bab a priority er ngii. Me tia el kungeng el uasei a rechad er a Belau a kot, kid kede ngar er a keskelel a priority er a kabelment er chelechang. Sei kid a kulekoi er ngii. Di bo ledengchokl, di bo lelakl el di el uasei, ng ngar er a priority er a beluu. Unless e kuk bla bo lorael a ngodech el omerellel a budget el diak loltirakl er a democracy. Uaisei. Sei kid a answer er ngak e, me lebo ng diak a tekingek, me kom di. Kom saul e, Mister Wilter e. Kede remuul er a Ngirmang el mesaod er tia kid el iker a pension, me ng diak de bo er sel kuk topic. O, diak, ngak a topic er ngak a kmal di ngar tia kid el kumdasu e kemiu a kumes er kemiu, kom di mo argue er ngii. Me a kurrenges er kemiu a, ngak a di try el melekoi er kemiu le ng chetik el mo involve er sel lolekoi er ngii a Ngirmang el mla mo oureor er tir. Ng di ua, Di ua de ngar a ududed el mesterir me a lechub e ng kede ngmai a ngikel el mesechad el uasei kom lengosel a mo mad e kede mo mengangalii, kom mo blechoel mera er ngii a tutau el bo el bekebang me te mal. Sei kid el example el kusbech er ngii. Ng diak bo dul a sei, kom lengosel e ng di kom make sure kom ousbech a ngasech el idungel. Sel lolekoi er ngii el mo sel tekoi. Ng diak, tirka a mlengilt er a rechad e ika me kede di kmo el uasei, a ngerachel a omerellii a llach me a ki ultireklii. Me chelecha el telemall e kuk merellii a llach el mo melemall. Sei kid a kulekoi. Saul e Mister Wilter. Ka de kora ka er a idung er a. O, diak a dirk soak el mo touch er tia el tekingir a klsoldau. Le kumes er a cheldecheduch me a rechad er a Belau e ng kede dilu el uasei a klsoldau a klou el economy el mei er a beluu er a Belau. Di sel kumes er ngii e ng mle selected economy. A resoldau a diak el sebechir el mei er aika el makit, diak el sebechir el mo er a, te di ngar er a ikel, le tirka soldau. Te di ngar er a ikel dulu se ke mo er tiang, me er tiang, diak el sebechir el kuk di mo er a backpack er tir el ua tourist e di mera el tuchakl er a kmo ngke er. Me ng diak sal mesa sel, ak bai kmal el simbai er tia el kumes a news, e a Sina me a Merikel me a Taiwan a mla kakoad. Doltirakl a tekingel ngike el mle merreder er a Indo-Pacific er a government er a Merikel. E ng mla tebedii a statement er ngii el base er a omesubel el uasei ng mo er ngii a mekemad er a delongelel a Sina me a Taiwan me a Merikel er a delongelel el chelecha me a 2027. I see. Me a bai question er ngak a sei, me a, e kid a mekerang? Sel bo er ngii a mekemad er a delongelel a Merikel me a Siabal. E a news er a beluulechad a di milsaod er a delongelel a Merikel me a Siabal. Kmal dimlak a chad el mesaod er a rubekul el mlo kiei er a otul a Ibars me a remlo kiei er a Ngerdobotar e di mengadenges me a belloi. Me a remlad. Sei kid a concern er ngak. Tia el taut el mekemad. A rechad er a Belau te kldmokl el kirel tia el mekemad. A dak kede lmuut el mo kauloch, kede lmuut el mo uloch. Le Merikel a bo loumekemad e ng diak el dula sei bo mengititerir tirka el mo er sei, ng diak, te loumekemad e kid a. Ng diak, kid a bo er ngii a mekemad e ng mo er ngii a Palawan City er a San Francisco. Mo ua ia Chinese. Le kede melukl el mo er sei, le tia el, me te ngar er ngii a Merikel el dubech er a di mo print tia el dubech. Ka mo tekterir a rebek a tngerong el mo titerir a San Francisco, se ng diak el mad er a kall. Omomdasu, omomdasu, ana, seriously. Kid a le taut a mondai e kede, a Belau a mkldmokl, le ngak a kumes er a Ukraine me a Russia, e ng semi kldmokl a rechad er a Ukraine. E a Merikel a kuk kmal di mechesang er a ikel loruul. Te kora meskak a idea el uasei tia el taut el rekek er ngii er a Pacific, e ng diak a temel a Merikel el mesiik a delengchekled me a omekar kid. Se kuk kabelment er kid, me a kabelment er kid a kldmokl el kirel se kid el mondai, a kumdasu e ng kired el omes er ngii le ng kid a kumes er kid e kede mechesang er a ngesengesel a ngerang me a ngerang, e mla bes er tia el kede rir a tekoi el bla el siotai er ngii a kabelment er Belau el mei er a El a kumdasu a kurrenges el uasei ng di el chelecha el mei el buil e teim el dart el rechad a kuk mo Beliliou. Tirka a mengedmokl er tia el Belau el mo blil a mekemad. A kerik a uasei, me chelecha el lsekum ng mla er ngii a uldik er a Taiwan me a Merikel a mo morim el mo defend er a Taiwan, e kede ngar er a Belau e send a me aika el mong, a lechub e kede chelellakl me a sei a di merekong sel lemei, kora ulacheracheb el mei, me a lechub e ng dubech el mei a Merikel a tuobed el mo defend er kid. I mean, ngera el role e ng kede mo, kid kede mo a part er a US military campaign el defend er a Taiwan. Uaisei. E ng diak a ngered er ngii. Ng diak, kede mla ngoi kid el mo er a point me kede kuk ukel Ngerdobotar. Le kumes e ng diak a part er tia el deal. A argument er a kot el uchul a se tirka a mle sel, a lsekum a Indonesia invade, a Merikel a protect er kid. A lsekum a Huiriping a invade er a border, a lsekum a mekemad a me, e ki mle cheldecheduch. Ng dimlak a kuk ngar tia el uasei kede me tia me kldmokl er kid el lsekum a Taiwan a Sina invade er a Taiwan kede mo mekemad. Ngar tia, sei kid a. E le kumes tia mla mo er isei, a cheldecheduch a mla mo er ngii a offensive role er kid. Uaisei, uaisei. Sei kid a. Uaisei. Me a question er ngak a se sel taut a rekekl. Deal defensive. Sel taut a rekekl, kede mo target er a enemy. A lsekum kede mo target e ng ngar er ngii a debo er ngii. Le tia kid a. Ngera ngklel ngike el arm er a Belau, Okara ta. Di kid mo meruul er kid a. Sei kid el Wall Street Journal, kom mo Google er ngii, omes er ngii. A mla er ngii a ikel lolecholt a ikel latest el el misel el olsebek a Sina el lolab aika el lolab el mei a kirel intercept. Uaisei. Hypersonic. Uaisei. Le aike el sebechir el locha aike el nuclear head er a medal, aike el rocket, e sel long range. Me ng sebechir el di ngar er a keskelel a Pacific e dubar me. Me a Sina. E a lolekoi e ng uasei. A Sina prepare tir el sel conflict el ngar er ngii er tia el area. A Guam a target er tir el ng Guam a closest el beluu er a Merikel el ousbech er ngii. Ng diak lodengei, ng dimlak el mention er ngii. Ng dirrek el bo lodengei el uasei kid a mla mo er ngii aike el kid el tiang. Aike el lolekoi a Joel a sebechel el mo mera el tekoi el a Sina a mo kirel el lak el blast er tia el beluu, me ta. Le tirkang a, e le ng diak el mekemad er a kmal di chad me a chad a kumdasu e ng mla mo ousbech aika kid el technology. Me ak uasei kid a bai kuk uldesuek er a kot el mo medengelii tia el tekoi, e ak kede mle discuss er ngii, ak uasei a kid a invite er tir. A uldesuek a uasei, kid a kede otechi tia el uldesuek er a tekoi er a harmful substance. E kede locha ngiluu a record er a beluulechad el uasei kede kot el chad er a beluulechad el mlo get rid a nuclear, le sei kid a chad a dechor er ngii a rechad er a Merikel me a rechad er a Russia me a Sina. A uchul me te di kora olsor e diak lokerang, tirka a realize ngikei el chad el mengedecheduch a mla sei, ng diak a chad el soal aike el dub. A Russia me ng medakt, me a Merikel me ng medakt, me a Sina me ng medakt. Le ng sebechel el tomellii a beluulechad el rokir. E kid el rokui a kiei er tia el planet. Me ng mla di tirke el mla mo sebechir el mo er a buil a mo. E kid a di mo. Ng diak, kumdasu e ng ngar er ngii sei kid el tekoi. E kurrenges a ngar er a government el uasei tia el loruul er ngii a Merikel er a Belau, el tia el soldau el mei a mo mesebechakl er kid, mo defend er kid. Ak kmal soak el ouchais a rechad er a Belau el rokui el uasei, ng diak lemerang, ng blulak el tekoi. Me kera, me a boes, me a duk el mei er a beluad, me kede okiu a rechad er a Sina me a Russia me te mo mad er kid, e mesebechakl er kid. Kid a diak a enemies er kid. Ng kuk ngar er ngii sel tekoi er a, ng diak kuk sel ta er tirka el president el uasei, a tekoi er a Merikel el uasei, we're, se ngerang. Enemies of none. Enemies of none and friend of all. Ng kmal diak kisa, hal, ka di omdasu, se ngar er ngii a chad er a Sina, me a lechub a chad er a Russia, me a lechub a North Korea, ngar er a beluu, e omdasu el uasei te me melub er a Belau, for what? Tia el beluu el diak, ng diak mo diak el tang er ngii a spy er a Sina. Bai instead, me diak, ng kede spend a cheral a kaliol. Instead er kid el uasei a Merikel a me defend er kid. Tia el role er a player, kid a bai me defend er a beluu er a Merikel. Uaisei. Le ng mo kot a odelakl a mer kid er a uchei er a lebo er a shores er a Merikel. Uaisei. E se er a lengar er a negotiation me a nebleketakl, sel lebo er ngii a mekemad. Sel bo er ngii a conflict, e tir a sebechir el mo ousbech aika el. Otherwise, e te di pass through, e me defend er ngii. Me defend er ngii. Te ousbech er a tekoi el exercise, e ng di tir a kede omes er tia el exercise, te exercise er a mo oldelakl. Ng di diak el kora uasei, kom mo mekemad e kom mo er sei, ng diak. Te uasei a le ki mo lub el mong el me, te practice. Tirka el soldau, ngar tia el soldau Amerika a mlo kora uaisei. A program er ngak a 2 weeks ago, me ak mle tirka el soldau uasei, hey, forget it. You're not defending me. Ailechab, ak uasei, ak di beches el kmo tir, ailechab el ulak me tirka el, me el teuid el soldau el olmuluek er ngak a, Amerika, we have to, tirka el chedad a omdasu el uaisei, ng kede mo bterir el me betok el uasei, ng diak el uaisei. We have to speak the truth. Ng diak mo osiik er a sebechek el mondai, el oeak a klemerang el tekoi, me a llemalt, ng diak sebechel di uaisei. Ng di sel, ngka el rubak a di le chimo el tekoi er ngak er a, me a diak kubes er ngii. Te ngar er ngii a rechad er a Ngerchelong el mildak er a mekemad. Le mekemad er a Siabal me a Merikel a dimlak a ta el ngar er ngii a telkib er sel program el mesebechakl er a rechad er a Belau. Te di olengakl er tir me mengoit er tir er Oreom. Me te ulebii er aika el beluu er a Babeldaob, te mildub, me a remildakl. E dimlak a ta el recognize er kid a Merikel me a Siabal er ngii, unless e kede mlo claim. El a se okeuid el rak er a mla me mong. Ng okai el rak er a mla me mong. Alta target er a next year. E kid kede mo er. Ng di kekerei el pandemic e mlo diak dodengei el uasei kede mo er. E at least a Merikel a kau ulderoklii a kerudel el mei. Ng di kid a lebo er ngii a mekemad e kede chemiis. Le rechad er a Merikel a mo useu a koad. Ng diak Belau, ka me ng diak a kmal simbai er kid a lak de selbechakl er tia kid el mondai. E kora mla nguu el mei el kong tekoi er a economy. Ng diak, me sei kid tia el kuk beches el program el omes e ng Indo-Pacific el, se ng ngerakl, strategy. A lsekum kede kuk mo apart er sei, a kot e kid a ngar er ngii a compact er kid el bla design er ngii me a te harau er kid a chad er a Merikel me. Di lsekum kede kuk mo apart er tia el kuk beches el telbiil. E kuk bo doliakos. O, ng kired el kuk ngar er ngii a dengai er ngii. Ng diak me dolengit er ngka el president er kid me a rechad er a Olbiil el uase, ng diak me mo er a chad er a Merikel el uase, alii, kid a mla rullii a deal er kid e mo merek er a 2044. Ng diak bo lemerek. Ng kora mla mo er kid a president el uase, ak mla mo hurtir el uase tia el udoud a kmal kekerei. A lal ta ngar er ngii a bla ludesuir kid. A kid tia el bo le minus a udoud er a kebesengei er a klukuk. Ul kede bring aika ngar, kid tia el dirk mla er a ta er a meeting, tia kid el osisiu el amt. E te ko se ki mo minus a udoud e kumeang el mesuk. A ulak ko se mal e ilial me ng uasei. Lak me a rod e mla mo. Ng diak, ng di me sei kid a statement er ngak. Ng diak, ngak a soak el ngar tia kid el, kom mla start er ngii tia kid el tekoi er a compact. Le ng me lmuut er chelechang, ng kora diak dodengei el uasei, kede kirel ker er a ureor er a compact. E kid tia el mesaod er tia el tekoi er a klsoldau, me ngak a kerik a uasei. Chelecha el lsekum, kid er chelechang, Mister Wilter, ng diak a leverage er kid er a cheldecheduch. Le Olbak a mo omes, ngera a debo er a bebul a tebel e ng sebeched el mo ngar er a Merikel. A di kired er a di olengit, olengit e ikang me ng sel lsekum kede kmal talk tough, e ak kora mo uasei, bo lebong, a Merikel a lak lokerang e kede mekerang, kede mo merretur el mangel. Ng di sei kid a demak kua ia. Ak melekoi el uaisei el uasei. Me ng tia kid el tekoi er a mla mo klou el presence er a Merikel er a Belau, me sei kid el uasei. Kid a mla mo part er a offensive strategy er a beluu er a Merikel, le chelecha el lsekum ng klou a mekemad er a, e le ngar er ngii a kora klou el ulecheracheb el mo er a beluu er a Taiwan. E sel 1979 Taiwan Relations Act a ngar er ngii a four points er a chelsel. E a one er a ikei a uasei, a Merikel a mo defend er a Taiwan a lsekum ng mo dechelakl er a beluu er a Sina. Me a sel lsekum ng start a mekemad er sei, e a beluu er a Belau a diak el sebechel, diak el ngar er a kora. Me a kired el E tirka soldau er a Merikel. Tirka soldau er a Merikel, Merikel a koad er sel ngar tia te mo koad el obengterir el. Me sel bla dung a beluad er chelecha el me a sei kid el taem, a kumdasu e sei kid a mo leverage sei kid er a cheldecheduch. Me kede nguu el kid el osisiu el uasei, a lsekum ng diak, e lak mo, a lsekum ng diak sel uasei, odechelakl a mla tmuu er a kerrengel a beluu er a Belau, e kom defend er kemam. Ng di sel lsekum ng diak a odechelakl a mla mei, lak mo oba Belau el omekemad er a kmo ng kid. Tia kid a possibility er a tekoi el locha mo duubech. Ak kora di omtab me ak di dulii me kom omdasu er ngii le ak sal mo betok el kulekoi er ngii e te kuk mo lotelechekl el uasei kau ke spy, ngerang, ke medengei. Ngera spy? Ngerang, mo reng. Kom mo orrenges er sel tekoi er a South Korea me a North. E ke medengei el mo er a rechad er a Merikel a blechoel mo exercise tir el mo er a rechad er a South. Sei kid a kumdasu e ng di kmedu el mo er ngii er tia el area. E a delongelel a Siabal me a Taiwan me a Merikel meruul aike el exercise. Le te try el defend aika el. Tia el Indo-Pacific. Merikel a diak a soldau er kid, diak a soldau el mo. Mo ke di bluluu. A rengmiu a. Hal aika el question er kemiu a ngar er ngii a rechad el mo answer. Ngar er ngii a mla metutk el kuk omtechei er kid ngike el redil. Me a next el oba er a conference, e kom kora el uasei, kid kede mla mo target er ngii er kau. E? Mo me ke bai. Diak, ngak a bai answer er ngii. Kol meklou a rengmiu tirka me sebechakl er kid. Oi. Aika el meklou el beluu er a beluulechad a di ngar sei, me ng ko omes a movement er a military er a beluu er a Belau. Me ng di once el mo er ngii sei kid, e ng bo ngar er ngii sei a component er a military er a Sina el uasei, okay, e le kede mekerang e nguu tia kid el Belau el osisiu er tia el overall offensive, defensive posture er kid. A tir me a soad e ng di kede mla mo. Ke medengei el aika el lolekoi ngike el commentator sel ngar er a Wall Street Journal el uasei, el chelecha el lsekum a Merikel a mla mo udik el kirel tia el area, e a Sina a oltobed aike el latest el weapons er a mekemad el A rengmiu a, ak kora omdasu se a start er tia el program er kid e ak omdasu aika kid el tekoi el, e kemiu a kmal medengelkak el uaseng, ngak a ngar er a 60s e ngak a mle start el mo omdasu er tia kid el, ak mla high school omdasu er tia kid el mo ileakl el mo di kid el uaseng ng diak a chad er a Merikel. Ng di me lmuut er chelechang e ak, aika el merekong el side er ngak ak ta telkib el mo change a mind er ngak. Le kumes er kid, e despite a tekoi el dolekoi me tia el uasei klebelau er kid me a klebelau er kid, Ng di mera el mo nguem. Me kid, as a race, kede di, alii kid a se, ki mo keror ngesal me ngar er a, me de okedei el tela a rechad er a Belau, e le kede mla ngmanget el mo 12,000. Ka mo omes er kid el rokui. Ngar er ngii a grandchildren er kau, me a grandchildren, a di chad er a Merikel ko. Tirka el chad er a Merikel a di omais a rengul a resoldau. Me kid a di, el a telang, 9,000 a rechad er a Belau a mla move el mo er a Merikel since a compact. A kumes er kid e ng locha bai kid a accept a fact el uasei ng diak a cheldechulel. Let's face it. Kid a mla chad er a Merikel. A lsoam me a chetid, me aika el dolekoi er chelechang, kede di fake. Diak, le ng a mera el tekoi a kid a diak a klisiched. Kemam, kede omes er a situation er a mekemad er a beluulechad. Diak a klisiched. Kede mla melsid el sel lechub e bo blals el di mo ngak a los kaldo, e ko mo, diak a cheldechulel. Kid a mla melsid to the point. Merikel is grabbing us by the balls. Melekoi a tekoi el uasei ng tirka a chad er a Merikel, ng di soal a WIOA ngerang. O, e bo dolab a food stamp kuk me a WIOA me ngii el rokui e kambes me kemam, alii a compact a mo merek a 2044. Kau me ke dirrek el mla merael, kemam a mla merael, a kumes er ngii, a kumes, ngak a di omes a rengelekek. Te di melekoi a tekoi er a Merikel me a rengelekir me a dolekoi a tekoi er a Belau el mo er tir me ng di keang, me ak, me ng diak. Ngak a locha, let's face the fact. Kid a diak a nguem. Diak, ng di, uchul me ak mle bring up er a tekoi er a klsoldau. Ng diak de briefed. That I agree. Sei kid a kmal simbai er ngii. A rechad er a Siabal me ng te di mlak losaod er kid, le kid a diak a belkul er tia el rokir el mle. Kid a absolutely ng diak a belkul er tia el rokir el mle. Kede kuk di mlo beluu el bo lultab er ngii e omak a dilu e sola mo okoad. Me ng kired el uasei kemam a chad. Uaisei. Kemam a kiram el mo medengei el uasei el ta targekl e ng di mo a rechad er a Vietnam el ngmasech er a diall e di mo er a ngau el di omdechem a diall. E a kumdasu e ng soad el mo lmuut er isei. Le a rechad er a Merikel tirka kid el merael mei, te di ngmai a kaliol me a longasech a torak er tir e omekall er tia el rael as if e ng belurir e kid a kiei er a rebai. E mo skojo ngar er ngii e mo. E diak el mekemad, ng di rensiu. A bo el mekemad e. Sei a ko di last statement er ngak e ko. Uaisei. Se hal di kla di once, se mera el tekoi, le te dirrek el ngar er ngii a traditional chiefs el dirrek el mla express a concern er tir el uasei ng ua el kora lak a kora formal cheldecheduch, le kede kora di mekiis el mesa klou el presence er a military me a meklou el dongu er a mekemad el remurt er a rael. O, me ng ua el kora express a sentiment er tir el uasei, a ua ika kid a, at least ng kuk ngar er ngii a kora formal communication er a government el me louchais. Bo dodengei el uasei, te mla mo soiseb, e a belsiseb e ng ngar er ngii a ngerang me a ngerang. Sel di tekoi el di tuobed a se mo er ngii a military exercise, Valiant Shield, 800 el chad a mei. Ng ua el kora te mesaod er ngii el ua el kora di kekerei el tekoi. Di sel rengrir a rechad er a beluu me a uriul a diak el bo lungil e ng sel loes el uaisei e te medengelii el uasei a tiang me te uaisei kid. Kid ng mla merekong a mekemad me ng mla mo er ngii a klungel a klsoldau el ngar er a chelsel tiang. Aike kora mekekerei el tekoi er a rudel di ke, kora mekekerei el tekoi sel di dosaod el uaisei, ng di a rengrir a rechad a kumdasu e kmal ngodech. O, e le ng kid tia er a irechar el mei, I mean, a temel a mekemad el, ng di a generation er chelechang a kmal diak lodengei aika. Ng di chelechang ak tia me ak imagine el uasei, one of these days e kmo kede mo mes a meklou el convoy er a soldau Merikel el oltak a military equipment tia el. Sei kid a kora kmal diak el actor tia el beluu el bla de dul uasei kede pristine paradise. A diak a paradise, e ng diak a tekoi el mekemad a beluu. Uaisei, a ulak kmo uasei, bai mle kired el omur er a Belau el rokir el diak a lebo er ngii a mekemad. Me te mo kot el mlo mdesuir el mo er a UN e ng mo tekoi el mo budech a beluulechad. Le sei a longerodech er ngii a Merikel me a Russia me a Sina a mlo diak lodengei el uasei kede mekera stop el mo diak doruul aika el dui. Le ng di tir in a sense, ngike el chad el comment a sei, in a sense a Merikel a lomdois aikang, they are destroying themselves. Me a Russia me a uaisei. Me te bai osiik a rolel el mo er ngii a meeting er tir el limit a. Le chelecha el mla er ngii a meeting er tir, e mla ta el ngar er ngii, se er a bo lemerek a Second World War. A uchul mlo er ngii a UN, kom mla mesa sel film el mla er ngii er a San Francisco. Te dilu el uasei, a mo er ngii a budech er a beluulechad a diak lurerel a chimo el beluu. Me a lechub e ng chimo el chad, me a lechub e te chad er a chimo el beluu. Ng urerel a rokui el beluulechad. Me kede mo rullii tia el UN a kirel el olekebai aike kid e meruul a peace. E le ng di a sebechir el order. A ng di se er a A mla er a rua mondai me a ngerang e tir a Rensiu, tir a Marshall e Dubar. Ngak a simbak a kuk bel Dubar, le ng a lak el bo er a Merikel e ng mer kid. Their enemy a ngar tia el lokoad. A lebo el kakoad a enemy, e a diak el part er a cheldecheduch. Ak kora di simbai er ngii el uchul me ak bring it up er chelecha el dirk dengar er a bebul a tebel a cheldecheduch. Tia el de bla er ngii er a kesus. Kede di milsebek er a beached me a tilokl a chat e ng dart mo 5 miliol e diak dodengei se kede mekerang er ngii. E tia diak el bo dechiis el mo er a Oreom. Tia el kulekoi er ngii el tekoi er a mekemad e kid a mo ngmaklokl e de ua lebuk el mo er a Oreom. Saul e, e kid a di mla er tirke el bung a temed. Ska 2.5 minutes, 2.5 minutes. Uaisei, ngar er ngii a chimo el tekoi el mla dmu er a Belau el kumes er ngii. Ak study er ngii er aika el merekong el lokoa el rak. A teletelir a remengetekled, e mla kumes er a merreder a rechad el olab a klisiich er a Belau a mla mo merau, mla mo ungil besrir, e a rengelekir a mera el mei. Me kede ngar sel tekoi el uasei a rubdois a mera el mo chebuul, mera el mo chebuul, e a remekesai a mera el mo ungil besrir. E ngar er ngii a chimo el tekoi er a remengeteklel a kabelment er a Belau el kmal bother er ngak. Kede omes er a rechad er a Chief Justice, e omes er a President, omes er a Speaker, omes er a Governors, el sebechir el bo secher, e te ngar er a ukeruul er a kabelment el mo metekiei er a ikrel Belau el melai a buil. E di melemolem el udoud, e di melemolem el olab a mlai er a kabelment, e melemolem el oba klisiich. Me chelecha el sils, e ngak a kmal mechas a renguk el uasei, ng mekerang a uai a daitorio er a beluu a mo cheroid el 20 a derengel el klebesei. Me ak dirkak kisang er a 1981 el mei er chelechang. Le ngak a omdasu el uasei a dorurt a ureor, e a lsekum ke mo cheroid er tia el basio el ngar er ngii el lorurt a ureor er ngii, e ng kmal mo klou a metemall. A kot, aike el ngerchelem el kirem el presence er kau a ngar er ngii el remuul a diak el mekedmokl, e a rechad el kuk ngar er a eou me a sebechir el mo start el mengederbas e meruul aikang, mo uchul me ng diak el meruul a ngerachel, diak el, me a rechad er a beluu a diak el ngar aike el ngeseu er a kabelment. E a sel kmal meringel er ngii a uasei, te mekerang e melemolem el melai a ududir, e melemolem el ngar aikang. E ngak a tia el dirk el mo medengei el uasei, a Chief Justice er a beluu, a kort er a Belau, a mla dibus er a Belau, mla kmeed el eru el buil. Oi. E a president er kid a dibus el mei er a klungum me a lechub e ng ngiaos. Tia ng di ungil besul. Me a kumes e ng ngar er ngii a dirrek el governors me a Olbiil er a Kelulau el smecher el mla mo cheroid me te kelo a taem, e soak el mo medengei el uasei, tirka te melemolem el udoud er a kabelment. Me ng a kumdasu a ko sei, aika a kelel bla bo el ked el omes, le ak mo sei kid el techall a mo er a rechutsul el chad. Ka domes el sei, ng ngar er ngii a tirka el ngar er eou el chad er a kabelment, kemiu el ngar er eou el chad er a kabelment. Ng ngar er ngii a ta er kemiu el mla mo sebechir el mo kom kiei er a hospital er a ua Taiwan, Huriping, a lechub, kom melebot el mo er a ua Merikel el oloched a taem me aikang, e melemolem el udoud el olab a klisiich er a ureriu er a kabelment. A kumdasu e ng kid a problem tia kid. Te mo start el karuruul. Tirka el mengeteklel a Belau a mla mo start el karuruul, mla mo chetirir, a Olbiil er a Kelulau a kmal di lmuk el chetirir, melekoi el sebechir el kuk mo uaisei. Me ak, e kid a kmal bleketakl tia el system er a kabelment er kid el uasei, a rechad er a Olbiil er a Kelulau, tia kot el mesisiich, tirka kirir el mengkar tia el ultutelel a llach me aikang me ng kldmokl. Me a lsekum ak kmal melekoi er kemiu a rechad er a Belau. Ngak a 72 years old, e mla mo start el meringel a bedengek, I may just go. Ng di kmal melekoi er kemiu el uasei, alii tia el beluu a di mo belurir a remekesai el merau, me a rungil besir, me a rechad er a kabelment, me a remeteet. E kid el ta el lsekum lokotim 80% er a rechad er a Belau el chebuul me aikang, a di mera el mo chebuul me a rengeleked a ta er a klebesei. Ak di nguu tia el osisiu el eko er kemiu e merekong, e koulau. Saul, Mister Uludong. Ka bong, Mister Wilter. Ng diak, ngak a di mo sel meeting er a kesus, el uasei, ng locha ungil el derrenges a tekingel a lsekum ng mo ngar er a mo kmo. Me a lsekum ng mo er a conference, e ng locha ungil el bo er ngii a techall, e mekerreu a president el uasei, President, tia el tekoi er a pension. Ng kora ua ngera a uldesuem el kirel. A lsekum ng diak a uldesuir el kirel, e a ta er a tekoi el sebeched el rullii, a chairman er a board er a pension a locha sebechir el initiate er a petition el mo er a rokui el chad el ngar tia el program. Me kede mo ochotii sei kid el uldesued el mo er a rechad er a Olbiil me a president el uasei, majority er a rechad el ngar tia el system a tia a payroll er tir. Me ng kede olengit me bo lsebechir el squeeze er ngii el mo er a chelsel a budget er a 2023. Le sel llach el losaod er ngii er chelechang a se ng mo effective er a October 1 er chelecha el rak. That means e ng budget er a 2022. Me ng mla bo le effective sei, e ng mla mo tekoi me ng kuk tia el sebeched el kede mla mo llach me ng diak. Me ng uchei er a bo lellach, e ng kired el tia el meeting er a kesus a lsekum ng kede try el meruul er a belkul a meeting el mlo er ngii, e a lak e ng diak a belkul sel meeting el mo ua di el mechoit a tekingel. Sei kid a kuk. So, Mister Bo er a idung a ula leo. Oi, ngak e a soak el telkib el mo touch er tia el mini game el mla er ngii er a. A kumdasu a rechad er Belau me a remekekerei el chad er a sports er Belau a mla rullii tia el klaiungad er a delongeled kid me a Trust Territory el rokir me a rechad er a Pacific el mo klechedaol. Ng diak a ta er kid el mangel a bo demake. Kid a mo make a kumes er a rechad er Belau el rokui, kid a mlo number 11. A lekuk uaisei er kemiu kede number 11, a number 11 a dirkak a ta el history er Belau er a dekot el mo beluu el mei er chelechang. Kede dirkak a ta el number 11 er a ngii di el tekoi. E le kede number 11 e ungil a rengud el mo host. Tia mla mo diak el mera el beluu, le rechad el ngar er ngii a lsekum te number 11 e smile, e ng diak de mera el chad. We are not Palauan anymore. Le se er a ngar er a mong, e le bo er ngii a Olympic, kede omuchel er a 1969 a Kambes el mei er chelechang. E ng beluu er Belau el rokir el remurt er ngii. Rubekul Belau me a remle mo chuodel el chad er a sport. Ak remember, ak di nguu el mo er a history er a bdeluk. Sel, aika el pole vault, pole vault, oh. Dimlak a chad el meduch er a pole vault, ng di demal a Vice President Bells a mle meduch er ngii el klekool. For some reason, te mle chisiabal. Me ng mle try er a meno el mo nguu a gold. Kom remember a meno? Oi, si. Oi. El buik e sal mal. Sel de mo er a kurang, e tiang a klou el tekoi er a beluu er a Belau. A rechad er a yakiu, yakiu, me a rechad er a omengikam, omengikai, me a rechad er kid a mo. Me se er a lorael a klechedaol, e ng ngar er ngii a tekoi er a Irrai. A rengar er a beras a Meyuns, me a remeruul a kall a Meyuns, me a rengar er a mesei a Meyuns, me kid el rokui a sei, belkul a sei. A Belau a dimlak a ta er kid el part er a mini game er ngii. Kede mle surprise el mo er ngii a mini game. E a kuk er tirka el kuk bebil er a rebuik el dimlak el bo el chad er a mini game, te chad er a beluu, te uasei, tirke di mlo er a PB medal. Ngera PB medal? Personal best medal. Ng diak a representative er a Belau er ngii el tekoi. Ka kmal di mle kau el mong. A lsekum ke rirurt er a 10.5 er tiang, me remurt er a 10.4, e kmal happy. Ke mla best el uasei ngak a omtechei er a 13 el chad el ngar er a rekeblirir. Aike a mla remiid. Mo lmuut er a issue er a disconnected er a rechad er a sports me a rechad er a Belau. Ng dimlak a part er a government el connect er kau me tia el mini game. Tirka el buik er tia el bla di tir el mo connect er ngii personally me tirke el buik er a rechad er a sports. Mo sebechem el omes a yakiu. A ngar er a mong ng diak louaisei. Me a kumes el spirit er a sports er a Belau a bla de temellii el mo di tirke el ousekool a remurt er ngii el kirir. Ng diak a remurt er ngii el kirir. Le ngar er a mong e Kambes, ngak a ngar er ngii a kekerei el history er ngak er a tekoi er a sports. Ak kildmeklak e mo chad er a Ngeremlengui. E te kuk te mekekerei el buik e te uasei ng diak a mami er kau a kmal mechas er a Ngeremlengui, sebechem el ngar er a teblik. Te me aika el ua ngii er a klang el mlo mekechad er a Ngeremlengui. Me aki ngar er a kurang el mo start a game. Me ak mla tungii a uniform er ngak el kede er a rukl a immunes er ngii me a ungil a renguk. Stop er a yakiu te otebedak. Sei kid el spirit a stop er a yakiu er a belngel a kurang e otebedак. A rechad er a Irrai me a rechad er a Oreor. Me ak kora renguk e te uasei, ng kuk di ta el yakiu se er a mlo ngelekel a obis. Ka, ng diak a toribiong er a Ngeremlengui, ng diak a, you know, ng diak a, ng di, sei kid el spirit er a rechad el mo. Ng diak a dultik me ngak a ta el mle sel ta er a Ngeremlengui. Ng diak, ng di kulekoi er ngii a uasei, sei kid el spirit er a rechad el omes er a beluu e oureor el kirel er a tekoi er a sports. Kede bai kmal proud el mo host. Me te uasei, tia ungil economy me a klekool a diak el tekoi er a economy, tekoi er a klaiungader. Kemiu a mla rullii tia el mo. Ak kuk di mle bring it up, le ng kmal chetik a dobedobed, dobedobed el mo er eou, e de enjoy el merael er eou. A le ngerang, mil ngerang e start el kmal mesisiich a yakiu el mlo mechitechut e kora me a klekool. Ng diak a rokui el tekoi a de retire. A problem er a sports er a Belau, e le sei kid a kuk mla ngoikak el mo er isei. Tirke el oungerachel a sports el rokui, a dimlak a ta er tir el nguu a gold er a lekekerei el buik. Me ng diak lodengelii el tekoi a ecstasy of victory. Ng diak lodengelii. Te di medengelii a PB medal. personal best medal. E ngii a rechad er a sports e ng ngar er ngii a the agony of defeat. E? Ke menga, me a chimam el ke mlo make, me a lechub e se ngar er ngii, the ecstasy of victory. A rechad er a Belau a mla, ikel teblo el statement a mo dibus, e kid a remurt er a PB medal. E kid a kmal mera el ungil a temel, kmal mera el di, kede di mla hit er sel mera el taem, me ak kmal di mo omtechei er kid el tedei el kuk belsechel a program, e kmal di mereng a sulir a rebek el chad el rokui, e wish you a happy weekend, me a kuk next week e de mei. Kmal di mei tiang e kom kmal mesaul.